Kigin ni, April 11. Tuni a ding Late nambat 63. Nangmah kong bel a, nangmah taklam khut in keimah a hong len hi. Late nambat 63, tang 8. Kingakna i lim le mel. Hih lai ka at laitakin ka uikhawi Winston pen ka khephungah kual ngiungeu hi. Ka tutna a hong kualna mun pan an nek sabuai-ah ka kituah ciangin hong en gige hi. Amah tawh ka kihalna pi 10 kibehlap pen kote gel kikalah a gamlapi khat hong suak hi. Nungsung teng nasep vai-in khualzin san thapai ka hih manin, an tua in amah sukha hi dingin ka ngaihsun hi. Pusuak ding danin om leng ahih kei leh paikhia ci kha leng ka tungah hong luaicip hi. Kiluaicip cih pen mihing kizopna ah pahtakhuai nam hi lo zaw hi. Ahi zongin ka ui hong loihcip dan pen Late nambat 63 sunga kigen kingakna i lim le mel hi ci-in ka ngaihsun hi. David in Pasian aw, keima Pasian na hi hi cih tawh Pasian tunga a kingakzia hong lakkhia hi. Nangmah kong zong a, ka lungsim khempeuh tawh nang kong deih hi ci-a, tui om lohna gamkeu bangin ka pumpi bupin nang hong deih hi. Tua banah nuntakna sangin nangma itna kip hoihzaw ahih manin nangmah kong phat ding hi ci hi. A tawpna lamah nangmah kong bel a, nangma taklam khut in keimah a hong len hi, na ci hi. David hitaleh, ka tunga kingam ka ui hitaleh, amau mah bangin ken zong ka lungsim buppi tawh Topa zongin ka kinga nuam a, khat veivei ka kinga takpi hi. Hun dangte ah ka lungsim khingin ka upna peng thei hi. Ahi zongin hong piang pak ka muanlahna kisikin ama kiang ka kihei ciang, amah bek hong dim kik thei ahihna ka phawk kik hi. Amah bek mah in guhngek le sathau ne bangin hong lungkimsak thei hi. Itna tawh kidim zuapa khat bangin Pasian zia a dimtak na ngah nang bangin hong huh thei hiam? Topa i muanna in ama tungah kinga dingin hong bangci huh hiam? Kong itpa aw, a kicing itna hangin ka lungdam. Ka hihna khempeuh nang tung bekah hong kingasak ta in. Amen.